Tere õhtupoolikust ja juhatan siis nüüd tempokalt sisse meie järgmise paneeli ringne või lineaarne ehitus. Hästi suur rõõm on see, et siin paneelis on kindlasti ringmajanduse suured eksperdid ehituse valdkonnas ja igaüks siis esitab ka mingis mõttes nagu omamoodi perspektiivi või vaadet. Ja kõigepealt siis kutsun lavale Ivo Jaanisoo, Kliimaministeeriumi elukeskkonna ja ringmajanduse asekantsler. Siis Irsi Tinter, Tartu linnaarhitekt. Ja lõpuks Hannes Praks, keda te täna juba ka nägite, siis arhitekt, materjalidisainer ja siis praegu ka doktorant. Sellele paneelile oli üks väga tänuväärne sissejuhatus maastikuarhitektide poolt. Maarja Tüür ja Kertu Kõll rääkisid väga konkreetsetest ja headest näidetest, mis küll päris palju keskendus ka maastikuarhitektuurile ja natukene tekibki see tunne, et võib-olla maastikuarhitektuur on üks niisugune tänuväärne katsetusvaldkond, kus materjale saab taas kasutada, et siin on ka mõned pildid hiljem ühest Tartu maastiku projektist. Aga võtame selle paneeli eesmärgiks, nagu siin on ka juba öeldud, projekteerimine on keeruline valdkond, on väga palju teemasid, mis projekteerija tähelepanu ja energiat nõuavad ja katsume välja selgitada, anda sellised head soovitused, et kui üldse millegile ressursisäästlikkuse eesmärgil keskenduda, mis on siis need kõige tähtsamad asjad, mida projekteerija igapäevaselt saab teha, et me materjale kasutaksime ressursisäästlikult. Et see maailm on üsna mitmekihiline, rikkalik, tohutult põnevad muutused on toimumas. Ja ütleme nii, et ehitussektori kohta võib ka öelda nagu väga paljudes paneelides, et tegu on omamoodi pahalasega, mida ka praegune slaid näitab, et ehitusvaldkond on see majandusharu, kus siis pärineb kõige suurem jäätmevoog. Aga vaatame seda siis võimalusena teha sellest üks kõige võimsam ringmajanduse sektor ja kaardistame alustuseks lühidalt, et kuidas te kirjeldate, mis seisus on Eestis ehitusvaldkonna ringmajandus? Kõige olulisemad punktid, mis hästi, mis halvasti? Alustame siis võib-olla Ivo riigivaatest. Ja, tere kõigile. See eelmine pilt oli väga hea, et see näitas ära, missuguse ülesandega meil tegemist on, et kui tähtis see ülesanne on. Kui ajaleheveergudele jõuab jube palju infot selle kohta, et me pakendeid peaksime korrektsemalt koguma meie kodudes, ka biojäätmeid, eks ju, et siis see on hulga väiksem ülesanne võrreldes selle ehitusjäätmete poolega. Olmejäätmeid meil tekib aastas umbes 500 000 tonni, ehitusjäätmeid tavajäätmetena umbes 1 000 000 tonni. Wow. Et proportsionaalselt on see kahtlemata üli oluline, see muidugi ei paista nii hästi silma kui olmejäätmed ja ei jõua nii palju kahetsusväärset keskkonda olmejäätmete näol, aga siiski, et see ressursi raiskamine, millega me tegeleme, on tegelikult väga suure mõjuga. Ja selleks, et nüüd täna võib-olla konstruktiivsemalt või niimoodi leidlikumalt arutada, ma soovitakski pöörata see diskussioon natuke teistpidi, et see ressursisääst tähendab teistpidi raiskamise vähendamist ja raiskamist ka, et kui me võtaks nüüd tööstusest inspiratsiooni, siis me peaks vaatlema päris mitut dimensiooni. Me saame rääkida materjali raiskamisest, mis ilmselt on täna suur teema, aga me ei tohiks seda ikkagi täielikult eraldada energia raiskamisest, me ei tohiks seda eraldada aja raiskamisest. Ehitusvaldkonnas on levinud selline arusaam, et umbes pool aega ehitusplatsil on raiskamine.
ja võib-olla siis ka muul moel raiskamisest, eks ju, et see lisandväärtus, mida me võiksime luua säästlikuma ja tõhusama töö puhul, et luua ka, ma ei tea, paremat arhitektuuri, luua mõnusamaid kodusid, mõnusamat elukeskkonda, et see kõik on võimalik tegelikult läbi tõhusama töö. Ja mis ehituses on muidugi statistiliselt on olukord kuidagi liiga ilus, et ehitusjäätmetest 96% taaskasutatakse. Aga statistiliselt, et tegelikult suur osa sellest on tagasitäide, ehk siis mingite karjääride ja aukude täitmine. 69% materjalidest võetakse ringlusse, mis siiski ka enamuses tähendab sellise tahke kivimi ja betoonimaterjali panekut teede muldkehadesse või siis hoone nii-öelda vundamendide alla, et siin on palju ära teha selleks, et seda materjali targemalt ära kasutada, kui lihtsalt maad täita. See on tõesti kahtlemata üks Eesti võib-olla järgmisi väljakutseid ja arengupotentsiaali, et kuidas me seda nii-öelda kvaliteetsemat ringlemist teeme, sest mina olen oma mõttes küll nalja visanud, et jah, et see 95-96% sõltuvalt aastast, majandusaastast, Eesti maa muutub aina lamedamaks tänu sellele tohutule hulgale, mis me tagasi täitesse paneme. Hannes, sina viisid hiljuti läbi ühe koolitusprogrammi, mis tõi kokku siis 3 osapoolt, avalik sektor, erasektor, mittetulundus. Ja mõte oli just see, et ei aetaks nii-öelda seda surnud koera sinna üle aia, et näe, tema on süüdi, mina tahaks küll teha. Ja mille mõte siis võib-olla oligi rääkida osapooltele, et mis seis on, aga teistpidi ka natuke, et äkki hakkaks juba tekkima seda sünergiat. Selle koolituse näol, kuidas sa näed, mis on sinu tunnetus, mis seisus Eestis on praegu ehitusvaldkonna ringmajandus? No ma esiteks tervitus veel kord minu poolt ka, et esiteks sellel koolitusele muidugi ei osalenud tüüpiline lõik ehitus- ja kinnisvarasektorist. Et inimesed, kes seal osalesid, olid erihuviga ringse ehitamise arhitektuuri osas. Ja huvi oli muidugi äärmiselt suur ja selles mõttes tõesti see eesmärk oli ABC teadmiste andmine ja osapoolte kokku toomine. Ma arvan, et see on oluline küll, et sinu mõttes informatsiooni jagada. Ja päris paljud tegelikult ei olnud võib-olla isegi sellistest teadmistest teadlikud, mida siis inimesed, kes selle valdkonnaga igapäevaselt tegelevad, et mis tundus elementaarne. Et mu üldine tunne on selline, et meil on olemas võib-olla isegi kriitiline mass isikuid ja institutsioone, kes valdkonna vastu huvi tunnevad. Teadmised on jaotunud äärmiselt ebaühtlaselt. Tegelikult kogu selle koolitusprogrammi ellukutsumine, see eesmärk oli ka natuke tuua huvipooled kokku ja natuke ütlustada teadmisi. Aga see on üks lõik selle mõttes, et neid asju ei saa teha ikkagi entusiasmi baasilt. Et me võime saada teadmised, me võime saada teada, et me võime ühte või teist materjali niimoodi ümber töötada, aga tegelikult meil on ikka sellist strukturaalseid lahendusi vaja. Ja me oleme rääkinud siin jäätmetest, aga tegelikult minu arust algab see tegelikult sellist esimest otsast, ikkagi projekteerijate arendajate laua pealt, et jäätmed üleüldse ei tekikski. Et me peame mõtlema niivõrd palju, et mida me jäätmetega teeme, aga pigem selle poolega, et kuidas vältida jäätmeid. Ja see on mulle meeldib kogu aeg öelda niimoodi, et see kogu see kestlikkus on kultuuri küsimus. Aga ma olen natuke hakanud kõhklema, et see võib-olla ei olegi ikka ainult kultuuri küsimus. Kultuur on osa sellest väljundist. Et see ei ole insenertehniline küsimus ja selle kultuuri küsimus, vaid see on selline kompleksne. See puudutab hankeid, hangete struktuuri, sertifikaate. Näiteks kui me räägime ruumi ja ringlusest, et kui palju bürokraatiat kaasneb sellega, kui me tahame ruumi siis kasutusotstarvet muuta näiteks. Ehitada, ma ei tea, kaubandusest eluruumi ja nii edasi. Väga suure mõjuga tegelikult, kui me suudame ruumi kasutusotstarvet muuta ja jääb näiteks uus hoone ehitamata, et me saame olemasoleva taristu peale teha mingi teise tüpoloogia. Irsi, mis on sinu linnaarhitekti pilk, vaadates omavalitsuse tasandilt? Kui altid ollakse ehitusvaldkonna ringmajanduse mõtetele, mis on võib-olla poliitikute
sellised tunnetused. Ja võib-olla ka, et mida sa linnaarhitektina teha saad? See on sellised lihtsad liigutused. No ma alustan selle meelsusega, et nagu Hannes ütles õigesti, materjalide, hoonete taaskasutamine on osa meie kultuurist, sellest, kuidas me suhtume nendesse vanadesse hoonedesse ja vana materjalisse. Ja tihti, eriti poliitikud, kui nad tahavad midagi uut ehitada, siis nende jaoks uut on ka uues asukohas uute materjalidega ja kui arhitektid tulevad ideega, et me sellel samal alal midagi sellest vanast substantsist säilitame, mis võib-olla esmapilgul tundub kõikidele kole ja selline kasutus, siis see alati tekitab sellist väga põhjalikku arutelu ja diskussiooni ja see ei ole paraku alati niimoodi, et arhitektid suudavad seda oma ideed poliitikutele maha müüa. Mul tundub, et ringne arhitektuur, ehitusmateriaali taaskasutus on hetkel sellises nagu arengufaasis, kuhu jõuavad kõik probleemid, et me seda teadvustame väga hästi akadeemilises maailmas, eriala ekspertide tasemel, aga see teadmine ei ole veel jõudnud ühiskonnani. Ta uuel hetkel jõuab, aga see hetkel ei ole veel saabunud minu vaatenurgast. Ma õpetan ka TalTechis, Tartu kolledžis insenerit ja ma juhendan väga palju magistritöid ja ma natuke lihtsustan, aga iga teine magistritöö on ringse arhitektuuri või materjali taaskasutuse kohta. See on nii popp teema, et tudengid sellele mõtlevad pidevalt. Aga see, et see oleks päris ehitusprotsessi üks loomulik osa, sellest me oleme veel väga kaugel. Aga ilmselt sellest me räägime hiljemalt. Aga miks me oleme sellest väga kaugel? Mis need pudelikaelad on? Sellest on tegelikult kahju, et me nii kaugel oleme ja kõige suurem risk on meil see, et ühel hetkel tudengid väsivad ära. Et räägite ja teete meile siin pudrumägesid ja kõike, aga lõpuks reaalsus on teine, et meil nüüd on nagu väljakutse see, et kuidas võimalikult kiiresti see päris praktikasse viia. Ja minu arust võtmekoht on ikkagi see majanduslik ja keskkonnaalane loogika kokku tuua. Kui sa räägid investorile sellest, et sõbrad, me hoiame materjali kokku, me hoiame aega kokku, me hoiame raha kokku, kes saab sellele vastu olla? Et kus see Excel ikkagi nagu väärtust annab, pangad ka ju jälgivad näiteks muuhulgas seda, et mis on selle hoone pikaajaline kasutusvõimalus, mis väärtusega on võimalik seda näiteks edasi müüa, mis toimub 10 aasta pärast, 20 aasta pärast, 30 aasta pärast. Et lihtsalt, kui mõelda nagu sedapidi, siis see on minust üliloogiline täna projekteerida võimalikult mitme otstarbega hooneid. Et siin on mingisugune me ei saa nimetada seda kultuuriliseks konfliktiks, aga pigem selline läbimõtlemise küsimus, et võib-olla on siin taga ka see, et me Eestis ei ole ikkagi jätkuvalt harjunud investeerima projekteerimisse või sellesse varasesse ettevalmistusstaadiumisse. Et teeme mingi asja kiirelt paberil ära ja ehitame valmis ja teenib meie homseid huve, aga mitte ülehomseid huve. Et siin on veel üks jagu veel ära teha. Võib-olla kasutan võimalust, siin korra meil on ees Emajõe kaldapromenaad. Selle projekti näitel võib rääkida küll äärmiselt meeleoluka loo, et tõepoolest nii projekteerija oli äärmiselt huvitatud materjalide uuesti kasutamisest, oli olemas ka demonteerija, kes oli väga professionaalne, väga valmis seda tegema. Ühesõnaga justkui kõik erialaringkonnad olid väga valmis. Loomulikult siin Irsi on laval, Irsi ei saa öelda, et tema oli vastu Tartus. Mis aga tuleb välja, et siin me jõuame selle kultuuri küsimuseni, ja tõepoolest linnapoliitikud ikkagi ütlesid, et oi, et sellised vanad koledad tükid, nagu te seal ladustatud nägime, et võib-olla jah, see ootus ja võib-olla ka see, et mida me hindame, eks ole, et asjad peaksid justkui olema ilusad, säravad, klantsivad. Meie jaoks tundub see ootamatu, aga tõesti sellise takistuse vastu seal Tartus põrkuti. Aga kus ütleme nii, et häda kõige lähem, seal ka abi olemas. Projekteerijad olid väga kavalad, nad
ähvardasid poliitikuid, et kui me nii ei tee, siis teate, me teeme arhitektuurivõistluse. Ja arhitektuurivõistlus oli siis veel hirmutavam nähtus kui see, et kasutaks siis mingisugust osa nendest elementidest. Ma ütleks, et see on tegelikult ka päris innovatiivne või selline tähelepanuväärne, et mõned elemendid lähevad ka kandvate elementidena käiku, mis on meil alati niisugune keeruline ja riski, aga tõsi on, et jällegi maastikuarhitektuuris selliste isteplatvormidena kõige sellisena on neid ikkagi suhteliselt lihtne kasutusse võtta. Hannes, sa tahtsid ka midagi lisada? Ma ise väga ootan seda, kus me ehitusmaterjale ei võtaks maastikukujunduselementidena enam kasutusele. Et me oleme päris palju näinud, kuidas neid betoonplaate, õõnespaneele ja muid asju on nagu pargikujundus, maastikukujundus kasutatud. Pigem huvitab mind see faas, kui me jõuame niimoodi, et ta on konstruktiivse materjalina uues või vanas ehituskasutus, see on palju-palju põnevam. Et see muu on selline butafooria maailm, tore, võib-olla tõesti selle mõttes sõnumi levitamiseks ühiskonnas vajalik etapp. Aga nüüd see kultuuri küsimus ikkagi, mul ikkagi tundub väga, et see on väga struktuurne küsimus. Et kui meil on hangete süsteem ja kogu nii-öelda lubade, nõuete süsteem korraldatud nii, et sa ei tohi lammutada ära seda Emajõe kaldal olevat objekti, sa pead maksma liiga palju. Ütleme, sa pead palju maksma selle eest või sa pead ära põhjendama seda, siis tekivad insener-tehnilised lahendused, mismoodi seda saab panna püsima ja siis tekib tegelikult ka kultuur ja kultuur aksepteerib. Alguses ollakse võib-olla skeptilist, ei tea, näeb välja nagu mingi selline imelik asi, aga tegelikult, kui on nagu majanduslik mõõde ikkagi toetab seda, siis see asi hakkab liikuma. Seepärast ma natukene, kui ma olen seda kultuurijuttu palju rääkinud, ma natuke arvan, et selline ökoentusiasti hipi teema pealt meil on natuke raske teha suuri muutusi. See on oluline, mingit kultuuri ja mingit võib-olla teravust ühiskonnas üleval hoida, aga tegelikult on ikkagi sellist nagu organiseeritust vaja ikkagi riigi tasandil ja paradigma muutust ka, et see 40%, millest siin jutt oli, ilmselgelt, et midagi peab tegema, selle mõttes mõju on ju väga suur ilmselgelt, et me ei saa seda eirata, see ei ole mingi väike 10%. Ma olen väga nõus sellega, et hommikupoolsemas paneelis Maarja Tüür ütles välja ka sellise väljendi nagu gerilja taaskasutus, et tõesti me oleme praegu selles gerilja taaskasutuse faasis. Tõesti suured entusiastid, maastikuarhitektid ja nagu siis Hannes võib-olla ka loodusmaja puhul tõesti lähed, võtad need materjalid oma käega, paned kuhugi kile alla ja see tõesti on selline natuke gerilja taaskasutus. Aga nüüd jõudsime hangete juurde. Ka selle Tartu Emajõe kalda promenaadi puhul tõesti päästev osa oli ka see, et hankesse oli mingisugune innovatsiooninõue sisse kirjutatud ja siis sai tõesti maastikuarhitekt öelda, et aga näete, siin teeme nüüd materjalide ringluse innovatsiooni. Et Ivo, kuidas praegu Riigi Kinnisvara Aktsiaselts saaks eeskuju näidata, mis seisus on riigil plaanid ringsete hangetega? Ja muidugi Riigi Kinnisvara Aktsiaselts on natuke teises valitsemisalas, aga see selleks, oleme kõik üks riik. Et Riigi Kinnisvara Aktsiaseltsil on praegu omaniku ootuste dokumendis kirjas, et tuleb võimalikult palju kasutada teisest tooret või sellist, täpselt sõnastust ei mäleta, aga seal on siis selline nagu ringse ja kohaliku tooraine kasutamise eesmärk. Et olgu see siis puit kõrgelt väärindatud või olgu see ringlusse võetud ehitusmaterjal, et selles mõttes see omaniku poole pealt see nõudlikkus on olemas ja eks ütleme see ehitusvaldkond on selles mõttes huvitav, et me ju ühes aspektis näitame suurepärast eeskuju teistele valdkondadele või isegi kahes aspektis. Nüüd tulen ühe kiire loo juurde, et meil oli umbes sarnases või sellises toredas meeleolus ja seltskonnas oli üks viktoriin, kus küsiti oma igapäevaste asjade kohta, et mida te olete harjunud ostma teiselt ringilt. Mõtlesime, et kes on siin, ostab autot kasutatult, on ju, kes ostab mööblit, lastele riided ja nii edasi. Aga kõige muidugi paremaid punkte sai see, et oma kodu. Et see, et kui ikka väga vähesed inimesed ostavad endale täiesti uue kodu. Et see kipub ikkagi olema asi, mida on varem ka kasutatud ja minu arust on suurepärane eeskuju ühest küljest ja teisest küljest hoonete renoveerimine on pükste puhul nagu pükste kokkuõmblemine, eks ju.
Paraku me pükstega seda tihtipeale ei tee, mida me oma kodudega teeme. Et see on meie võimalus sellest pildist ressursisäästu eeskuju näidata. Ja siin on mitmeid häid praktikaid ja mul on jube hea näha, et see toimub üle kogu Eesti. Tänaseks toimub üle kogu Eesti. Jah, meil on siin mõned regionaalsed üksikud suksed murekohad, aga see toimub üle kogu Eesti. Ja see on see koht jälle, kus ma päris nagu sellega ei nõustu, et neid nii-öelda pargipaneele pole vaja, et neid on ka vaja selleks, et ikkagi tekitada ühiskonnas arusaama, et see on ka okei ja see on täitsa normaalne lahendus. Täpselt samamoodi on renoveerimisega, mida rohkem me hooneid renoveerime, mida me rohkem me toome ka seda kvaliteetset arhitektuuri sellesse konteksti, seda rohkem ühiskond seda ka aktsepteerib. Ja nüüd riigi kinnisvara näitel, et loodusmaja, loodusmaja seal kerkib pildi peal, et riigi kinnisvara oli väga selge ülesanne hankes, et innovatsioon nii siis materjalide kasutuse vaates kui energiakasutuse vaates, kui üleüldse sellise keskkonnasäästlikkuse mõtteviisi vaates oli selle hanke eeltingimuseks ja tulemus on käes. Ja tulemus on käes tegelikult väga soodsa hinnaga, sest et seda juba ehitaja sai pikalt ette planeerida. Et siin on see riigi eeskuju koht. Riigi eeskuju ei tähenda ju seda, et riik terve meie maa-ala siis täis ehitab häid lahendusi. Riik on see, kes näitab eeskuju, tõmbab turgu käima ja aitab seda kvaliteetset arhitektuuri, mis ühtaegu on ka säästlik, seda mõtteviisi viia erasektorisse. Absoluutselt ja lihtsalt ise lisaks ühe märkus, et mul oleks äärmiselt hea, järsku keegi on riigi kinnisvarast siin, äärmiselt hea meel, kui riigi kinnisvara neid edukaid projekte analüüsiks ja teeks nendest niisuguse tagasivaate ja näitaks just nimelt, et see hinna mõttes ei ole kallim. Minu arust ka see loodusmaja ise on täiesti suurepärane näide, meil ringleb müüd, kuidas puidust ehitada on jube kallis. Nii, Hannes. Aga nii ei saa siiski väita, et hinna poolest selle kallis. Et kõik, mis me oleme ringse arhitektuuri lahendustega kokku puutunud, me teame seda, et 4-5 korda kallim, kui mitte 10 korda kallim. Sama asi juhtus ka tegelikult krulliarenduse puhul. No aga Ivo ütleb, et ei ole. Aga on, ma tegelikult oponeerin, on kallim. Et me kõik teame, eks ju, seda kontorihooned Oslost, eks ju, mida kõik Eesti ringse arhitektuuri huvilised on käinud vaatamas. Konkreetselt arendus ütles 10 korda kallim. Krulliarendus, kus on IT-sektoris tulnud väga jõukad ettevõtjad, nad on ikkagi pidanud natukene kahandama oma nagu nii-öelda lahendusi, kuna asjad on osutunud ikka veel kallimus, kuigi nad arvestasid, et on kallim, aga mitu korda kallim. See on okei, et on kallim, seepärast, et mastaabi efekt veel ei toimi. Need on üksikud pilootasjad ja need peavadki olema kallimad. See ühik hakkab langema siis, kui mastaabi efekt rakendub, kui see läheb massiliseks. Ja. Ja palun. Ma lihtsalt sekudeerin, et see sõltub ka lahendusest. Et tõin välja selle renoveerimise eduloo, kus on tekkinud mastaabi efekt, kus on tekkinud see nõudluse pakkumise tasakaal. Ja kui meil seal ei oleks hind alla tulnud, siis tõenäoliselt meil täna neid, ma ei tea, Mustamäe maju lükatakse maha ja ehitatakse uusi selle asemel neid kvaliteetselt renoveerida. Et igal juhul õige, et see mastaabi efekt tuleb saavutada. Aga ma arvan, et see ei pea tähendama ka seda, et me absoluutselt igat ehituskomponenti hakkame nüüd nui neljaks ringlusse võtma. Et me saame alustada selliste madala rippuvate viljadega sealt edasi. Tegelikult sellepärast ma pigem neid selliseid tagasivaatavaid analüüse ootakski riigi kinnisvaralt, et muidu üks ütleb, et on 4-5 korda kallim ja teine ütleb, et ei ole, et on hoopis 2 korda odavam. Et ma arvan, et sealt võib-olla me saamegi selle tõe kätte, et mida on mõistlik praegu kohe majanduslikult taaskasutada, mis nõuab nagu sportlikku sooritust. Aga Irsi, sul läksid ka põlema selle peale? Ma tahaksin haarata sellest, millest Ivo rääkis, et inimesed ostavad vanad kodud, et see on selline massiivne ruumide taaskasutus ja see on tegelikult see õige suund, millest me peaksime suures perspektiivist mõelda, et kõige ressursimahukam on, kui me ehitame uut hoone, kui me saame olemasoleva hoone kohandada ja kasutada mingil muul viisil, siis see on alati palju keskkonnale soodsam. Aga mis on tegelikult see suurim põhjus, miks me nii palju ehitame,
on see, et tegelikult ühiskond Eestis ju paikneb massiliselt ümber, et meil on väga tugev valglinnastumise protsess ja sellega seotud väga tugev elanikkonna kahanemise protsess suures osas Eestist ja me korraga näiteks Tartu valda ehitame koole ja lammutame neid samu koole Valgas. Ja kui meil õnnestuks seda protsessi vähemalt natuke aeglasemaks muuta, siis see ressurss, mis läheb, Eesti ühiskonna ressurss, mis läheb uute ruumide ehitamisesse, oleks ju kordades väiksem. Et me ei saa seda ringse arhitektuuri teemat andada ainult selle peale, kas me seda konkreetset telis kasutame kuskil uuesti. See on oluline, aga see on ainult väike osa. Me peaksime mõtlema sellele, kas hoonet on võimalik kasutada võimalikult erineval viisil ja ka see, kas me suudame inimesi hoida seal, kus hoonet juba on, vähemalt aeglustada seda protsessi, kus inimesed nendest hoonetest kolivad kuskile mujale, kus hooneid veel ei ole. Ja siit me jõuamegi selleni, et ruumi raiskamine selle näite puhul viib materjali raiskamiseni ja väga suures mahus. Ja. Et mitte ainult selle poolest, et me rajame uusi hooneid olemasolevate säilitamise asemel, vaid me peame ka looma uut transpordi infrastruktuuri, igast võrke, ehitama koole, lasteaedu. See võrk, mida laiemaks see läheb, eks ju, te kujutate ette, et see läheb järjest ebatõhusamaks. Ja mul on kahju sellest, et see ei ole veel ühiskondlikult 100% sellist aktsepteeringut. Ühesõnaga, et see valglinnastumine oleks kõigil arusaadav sellisel moel. Et Tartus küll üha enam saadakse sellest aru, aga Tallinnas ikkagi on päris palju huvirühmi, kes sellele oponeerivad. Et mul on nagu seda väga keeruline nagu kuidagi sellest väga keeruline aru saada. Jah, see on küll kultuuriline küsimus. Jah, Irsi, te olete Tartus ka üldplaneeringusse kirjutanud sisse selliseid nüansse, et ruumid oleks taaskasutatavad või teises funktsioonis kasutatavad, et võib-olla sa jagad seda kogemust natuke. Ja, meil on tõepoolest, meil on üldplaneeringus fikseeritud soov, et kesklinnas võiksid olla hoonete esimesed korrused aktiivsed. See tähendab, et seal võiksid paikneda erinevad teenused ja avalikkusele suunatud ruumid. Praegune see majanduslik olukord tegelikult ei võimalda seda igal pool teha, et väga paljudes kohtades lihtsalt ei ole majanduslikult mõistlik rajada sinna esimesesse korrusesse kohe mingi kohvik või juksuri töökoda. Aga see nõue, mis meil üldplaneeringus on, võimaldab seda, et me saame arendajalt nõuda, et see esimene korrus oleks natuke kõrgema, seal oleks arvestatud sellega, et tulevikus see elamufunktsioon võib olla, kui see vajadus tekib, siis võib-olla seda saab asendada mingi muu funktsiooniga. Ja seetõttu, et üldplaneeringus on nõue tekitada aktiivset tänavafrondi, me tuleme sellest nõuest tegelikult näiliselt nagu tagasi, et me ei nõua seda kohe, aga nõuame ainult need kõrgemad ruumid ja fassaadid, et oleksid niimoodi lämmimälnud, siis tihti arendajad on sellega nõus. Ja minu vaatenurga see näitab, et üldplaneering on see dokument, see regulatiivne dokument, mille kaudu sa saad saavutada midagi, mis võib tulevikus olla sinu jaoks soodne. Siin taustal on ka üks slaid, mis päris traagiliselt illustreerib seda, kuidas majade eluiga lüheneb. Ja ikkagi lüheneb päris hullult. Taanlased tegid väga põhjaliku uuringu, modelleerisid siis üle 100 000 näite alusel oodatavaid eluigasid ka tänapäeval ehitatud hoonetele ja tõesti leidsid, et lõpuks on see büroohoonetel võib-olla 30 aastat, mis on ikkagi päris pöörane. Et kui siit veel kuidagi peegeldada teid, siis ma arvan, et üks asi kindlasti on see, et kui palju projekteerija nagu saaks mõelda seda, kui mitmekülgselt see ruum ikkagi päriselt on kasutatav, kui kohandatav ta saab olla.
nii, Hannes. No vaat siin on praegu meie projekteerimise paradigma on ju see lindi lõikamiseni. Et justkui nagu siis enam arhitekt enam ei tegutse, aga see paradigma peab muutuma. Ma ei tea, Margi kindlasti saab peegeldada pärast. Et mõtlema ka selle peale, et kes selle maja lahti võtab, kus need jupid võiksid nagu minna. See on täitsa tegelikult nii uus paradigma tegelikult, et see alles ju 10 aastat võib-olla on meil nagu ringelnud see mõte, et sa mitte ei ehita maja lõpuni veel lindi lõikamisena, vaid see on materjaliladu, et sealt lähevad elemendid nagu edasi. Et ma ei tea, mulle tundub niimoodi, et jah, ma olen nõus sellega, et tudengid väga tunnevad ringse arhitektuuri vastu huvi, aga mul on ikkagi nagu selline tunne näiteks, et arhitektuuristuudiotes ringne arhitektuur kipub olema selline kergelt ikkagi valikaine natukene. Et see on nagu ta võib-olla nagu see staatus muutub, võib-olla ma olen liiga kriitiline, aga mulle ei tundu, et see on selline nagu arhitektuuri õppes selline peavoolutee, mis oleks nagu elementaarne, nagu kui me mõtleme andmetele, kui me mõtleme probleemidele, lahendustele. No joo, aga arhitektid ju tahavad luua midagi uut, saravad oma loomuse. Vaat see on nagu üks ka küsimus, see on tegelikult väga suur, ma olen Kajaga tegelikult vestelnud sellel baasil, et kas Kunstiakadeemia taustaga arhitektid jäid renoveerimismaratonis magama või mitte. Et ma olen seisukohal, et jäid tegelikult isiklikult. Et see paradigma, et me hakkame nagu vana ümber tegema, on ka suhteliselt värske. Ja vaat ma olen modernistide koolkonnast tulnud, eks ju, kus on tegelikult ikkagi uus betoon, uus linnaosa, uued hooned, minu tehtud ja nii edasi. Vaat jällegi, Margit kindlasti intelligentse kommentaari annab sinna sellele. Aga mis me tegelikult näeme noorte puhul jällegi, kõik noored arhitektid väga tunnevad huvi selle üle ja minul endal isiklikus plaanis on veel see tunne, et ikka see materiaalne mälu, et üks asi on loomulikult CO2, eks ju, aga teine on see materiaalne mälu, et siin on midagi ka enne olnud, et me ei ehita sellist uut Hiina linna, kus on nullist, tuleb täiesti nagu vertikaali uus asi, vaid mingi ajalooline, materiaalne mälu, et minu arust see näitab sellist kultuuri nagu arengutaset ja kombinatsioonis sellega on siis nagu tõesti keskkonnamõju ja muud asjad. Ma arvan, et võib küll öelda, et meie ruumiline keskkond on nagu siuke meie füüsiline DNA võib-olla, et on meid voolinud ja loome teda niimoodi, et ta vooliks meid parimal viisil edasi. Ma usun, et selle osa me võime siin praegu kokku võtta, et tõesti see üks võib-olla madalalt rippuv vili on ikkagi see hoonete taaskasutus, projekteerimine nii, et me saaksime hooneid taaskasutada, et nad oleks mitmekülgsed. Aga Hannes, sinu enda isiklik suur huvi on materjal. Sa nimetad ennast materjalidisaineriks, et lähme nüüd sinna materjalide valda, et kui siit nagu anda projekteerijale soovitusi materjalide osas, materjalide taaskasutuse osas, et mis siin oleks need kõige paremad? Kõlab, ma mõtlesin, tõesti proovisin tal kõlavat nime mõelda, materjalidisainer kõlab juba hästi. Ma liiga palju materjali muidugi disaininud pole, ma olen mõnega nüüd tegelenud. Kui Ivo rääkis seda, et ehituslammutusjäätmed on 1 miljon tonn, siis pinnasjäätmeid ja muud sellega seonduvad on 2 miljonit tonni tekib Eestis aasta ringselt. Ja siis esimene mõte, mis tekib, kas tegemist ei ole mitte ressursiga, kas seda ressurssi saa kuidagi mingit moodi nagu kasutada. Ja tõsi, ma tegelen siis savipõhiste ehitusmaterjalidega, mille olemuses on tegelikult ringsus. Et kui ütleme niimoodi, et mitmed materjalid, puit ja võib-olla ka teras, nad ütleme kogu selles ringis kaotavad väärtust, Hober ka muuses tegelikult. Siis savi puhul seda nagu väita ei saa ja see on tegelikult selline nagu ikkagi väga suur ressurss, millega siin nurga taga küll mehed üritavad müüa siin savikrohvi, aga ütleme niimoodi, et see on ikkagi selline niši tegevus ehitussektoris ja mida ma näen tegelikult Euroopa kolleegidelt, muidugi rikkad maad jällegi, Austria, Šveits, võib-olla Saksamaa, et tegeletakse aktiivselt selle mõttes skaleerimisega, et vaata meie jaoks on ka see materjal, mis on olnud selline hippie shit, eks ju, sellega nagu keegi pätsib autorehvidest teeb mingid osmikud natukene või siis nagu need filoloogid, intellektuaalid krohvivad Karlova Carteri üle selle savikrohviga, see on nagu teine suund, aga seal on päris palju, ma osalesin hommikul paneelis, kus räägiti siseõhu kvaliteedist, see on päris oluline nagu teema tegelikult seal, et see on tõesti lendlevat orgaanilist osakeste nagu vaba materjal ja tegelikult mida ma üritan oma juhendaja toel siis uurida, et kas meil on võimalik kuidagimoodi ventilatsiooni rajamiselt kokku hoida, arvestada siis savi niiskuspuhvertusvõimega, et me ei pea siis ruumi kuivatama, niisutama ja ütleme, on väga palju viroloogia uuringuid, mis räägivad sellest, et meie talvine siseõhu, suhteline õhuniiskus on liiga madal, mis tähendab seda, et kõik piisad
viirused aurustuvad sinust kiiremini, nad muutuvad peenemateks piiskadeks, need piisad kanduvad kaugemale. See teema kätkis COVID ajal hästi selgelt tuli välja, mitmed uuringud tulid selle kohta välja. Ja seal on tegelikult juba rahva tervise ja tervishoiu nagu nii-öelda majanduslik mõõde nagu juures. Ja see on siis see väli, millel ma üritan siis nagu kuidagi nii-öelda TalTechi najal siis nagu toimetada. See on kindlasti ka väga hea näide, et siin võib-olla 90-ndatel oli kohutavalt popp teha tarku materjali. Laboris leiutati igasugust väga peent kraami, mis oli väga tundlik temperatuuri muutustele. Aga mulle tundub, et tõesti need traditsioonilised materjalid võivad olla ka väga targad, kui projekteerija on tark. Jaa. Ja võib-olla seda mitmekülgsemat kasutamist, tõesti üks teema, mida hariduses võiks ka päris hästi avada. Aga Ivo, sinu seisukoht materjaliringluse osas? No väga oluline, et me rääkisime tõesti jäätmemahtudest, aga... Kumb on olulisem, kas materjaliringlus või siis hoonete ümberehitamine? Tead, mul on raske niimoodi ühte teisele eelistada, hea provokatiivne küsimus muidugi. Et materjalide poolest, või miks see on nii oluline? Kui me rääkisime jäätmemahtudest ja võrdlasime numbreid, eks ju, et siis materjali kasutuses Euroopas umbes pool kõigist kaevandatud materjalidest jõuab ehitusse. Et sellepärast ehitusvaldkonna ja kinnisvaravaldkonna vastutus materjali kasutusel on väga-väga suur. Ja see vastutus ei ole üksteist nagu selline majanduslik vastutus, et see on ka muuhulgas julgeoleku küsimus, sest ressursside osas me ikkagi kõige rohkem saame usaldada iseennast, et me peame oskama omaenda ressursse targemini väärindada. Eks räägime Eesti kontekstist, aga seesama teema on kogu Euroopa ülene, et see materjali või ressursi autonoomia on nii siis materjaliressurssi hõlmav kui ka energiaressurssi hõlmav ja üldse see, et meie targad pead siin koha peal peaksid suutma neid asju niimoodi väärindada ja võimalikult kõrge lisandväärtusega tulemuseks vormima. Et sellepärast mida ma mainisin ka riigi kinnisvara omaniku ootustes, et seal on eesmärk see, et riik näitaks eeskuju oma kohaliku vara võimalikult targal väärindamisel. Ja ma ei hakka meelega ühtegi materjali liiki välja tooma, sest et minu arust kõik tütred on head, ja innovatsioon on võimalik igas valdkonnas. Et sellepärast, mis on Euroopa ülene siht praegu, on see, et kuna me oskame täna mõõta nende erinevate materjalide süsiniku jalajälge, mis ühest küljest on keskkonnamõõde, aga teisest küljest on just see ressursi autonoomia mõõde, et siis me saame ka numbriliselt mõõta ära iga erineva materjali või konkreetse toote jalajälje ja need panna kombinatsioonis siis mudelisse, mis annab meile tulemuse, annab tegelikult ühe numbri ruutmeetri kohta või kuidas iganes seda tahta. Ja selline arvutusnõue hakkab kehtima juba aastal 2028 ehk juba väga-väga varsti ja igas riigis kehtestatakse ka piirtase ja see on juba siseriiklik otsus, kuhu see piir tõmmata, üle mille siis ei tohi nagu seda liigselt või liigselt saastavat materjali kasutada. Et see on meie võimalus soosida just meie enda kohalikku tarkust meie enda kohaliku materjali väärindamisel ja sellest uue sellise majandusarengu käivitamisel. See on minu arust suurepärane, et LCA nõuded 2028 hakkavad kehtima. Ma ei ole nagu lõpuni kindel, et ta kohe alati nüüd kohalikku tööstust soosib, seepärast et ehituses võib ikka juhtuda see, et odavam on hoopis kuskilt Hiinast või kuskilt kaugemalt tuua, millel on siis vastav sert, et ma ikka pean rääkima ühte lugu siin tegelikult siin jällegi saviehituse vallas, kuna ma olen sellega tegelenud, Lasnamäe ringmajanduskeskus ehitati hiljaaegu ja seal ka eksponeeriti savistellised, eks ju, põletamata savistelli väikse keskkonnamõjuga. Ja siis juhtus tegelikult selline asi, mis on hästi tüüpiline ehitussektorile. Need savitellised ei tulnud Eestist. Meil on Eestis on savi, meil on ka ütleme väike tootmine olemas, kus saaks neid tegelikult teha, aga odavam, kui palgata Eestis labidega mehed, kes savi kaevavad pressi juurde paar meest, oli see kogu materjal tuua Hollandist.
nii et see on hästi tüüpiline olukord, eks me toome looduskivi, me toome graniiti, meil on tartkivimid täiesti olemas Eestis, meil on lubagi tartkivimid, aga kuna see on väga tööjõumahukas ja see savi puhul on ka suur häda, see on väga tööjõumahukas, siis seda on odavam tuua, kus on kas suuremad, paremad tootmisvõimsused või siis tööjõud on lihtsalt nagu odavam. Et mina mõtlen ühte asja, see on tegelikult väga suurepärane, see 2028 LCA, aga minu arust riiklikult me võiksime natukene veel siin ühe täienduse anda juurde, et meil oleks nõue siis kohalikku ringset lahendust kasutada, kas siis mingi protsendina ehitusest. Ja see mõte on puhtalt nagu sellest, et meie tehnoloogiad, see on nagu väikesega turutõrke nagu olukord, et meie tehnoloogiad ei känguks, vaid meie tehnoloogiad saaksid mingid sellised esmaseid nagu nii-öelda majanduslikke siis selliseid impulsse, et nad võiksid nagu toimida. Seepärast, et kui me laseme, ma kardan seda, ma väga hästi orienteeru selles, aga kui me laseme sellel turul omavoolu teed minna, siis võib ikkagi olla niimoodi, et me toome rohelist materjali kaugelt piiri tagant. Aga ma saan aru, LCA-s on mitu nagu seda mõjurit, üks on transport, aga teine on tootmisega seotud nagu asjaolud, et mis siis, nüüd oleneb see, et mis on nagu kogu see mõju, et ma ise prooviks selle ees seista, et meil ka kohapeal me oskaksime oma ressursse väärindada ja et me ei oleks ainult nagu tehnoloogiate sisseostjad, et me oleksime nagu piisavalt targad ja kuni heal juhul võiksime äkki mingid tehnoloogiad ka välja müüa, et ütleme, kui meil see hästi õnnestub. Jah, see on vist see miljardi dollari küsimus nüüd, et mida reguleerida, mida mitte reguleerida. Muidugi. Ja ma tean, et Ivo teab sellele vastuseid, see on tema töö, et mis on see, mida on mõtet reguleerida, sest me teame, kui väga Eestis kardetakse üle reguleerimist ja sellel tõesti on vahel ka omad miinused, aga Hannes kirjeldas ka võrdlemisi groteskseid olukordasid, eks ju, et kuidas sa tunned, et millesse on mõistlik riigil sekkuda ja millesse üldiselt pigem mitte? No eks selle üle ju debateeritakse palju, et kas regulatsioon takistab innovatsiooni või hoopiski soosib innovatsiooni. Siis teatavasti kui on mingisugune standard paigas, siis see võimaldab palju rohkem tegelikult improviseerida. Aga ma võtaksin energiasäästu näite, et energiatõhususe regulatsioon Eestis on rakendatud nii, et sa pead saavutama ühe konkreetse energiatõhususarvu. Ja see annab arhitektuurselt ja inseneridele ka üpris palju vabadust mängida erinevate parameetritega. Mõnes riigis ei ole sootuks nii, et mõnes riigis on selgelt ära öeldud, kui paks peab olema sein, kui paks peab olema, või milline peab olema aken ja nii edasi, et meil ikkagi on seda vabadust suhteliselt palju. Ja eks selle LCA niimoodi kõik kas teavad, on see life cycle assessment, et selle rakendamisel on tulemas ka umbes sarnane. Et tark insener peab siis selle hoone läbi arvutama või arhitekt, see on tegelikult suhteliselt lihtne arvutus. Ja siis see tulemust on võimalik siis juba hakata optimeerima, kas siis tõesti transpordi poolega või materjali varumise poolega või hoopis energiakasutuse poolega, et seal see annabki võimaluse juba meie tarkusel nagu töötada ja leida kõik optimaalsemaid lahendusi. Ja ütleme, päris turu sulgemisega tegeleda ei saa, et see on vastupidi väga suur risk Eestile teistpidi, et kui Eesti hakkab turgu sulgema, siis hakkavad sama tegema Saksamaa, Prantsusmaa ja nii edasi. Et me ikkagi oleme selle vaba turumajandusest võitnud üksjagu ja võidame ka edaspidi, kui me lihtsalt mängime oma kaarte targalt, et kui me arendame meie kohalikku tehnoloogiat, kui me oskame seda ka edasi müüa, nagu me teeme juba muideks renoveerimise valdkonnas, et kes siis juhuslikult võib-olla näinud leheveergudel, siis me oleme viimastel aastatel välja töötanud teha sellise renoveerimise mudeli meie sellistele tüüpsetele kortermajadele, mis nüüdseks on jõudnud ka juba Saksamaa turule ja kaugemale. Nii et sarnast edulugu tahaks näha ka väga paljude teiste asjade või valdkondade lõikes, millest me täna oleme rääkinud. Irši, ma küsin ka sinult selle reguleerimise küsimuse, et selle Emajõe kalda promenaadi näitel, mis seal appi tuli ühtepidi poliitikutega suhtlemisel, tuli appi hirmutamine arhitektuurivõistlusega ja teistpidi ka see, et tõesti hankes oli innovatsiooni komponent nõutud. Et kas linnaarhitektina võib-olla ootaksid riigi poolt mingeid regulatsioone, millegi rohkemat reguleerimist, võib-olla millegi vähemat reguleerimist just ehitusvaldkonna ringsuse eesmärgil? Ja ma tegelikult toetan see, millest Ivo rääkis ja sina seda ka mainisid. Tegelikult
kui me tahame, et me kasutaksime rohkem materjali, taaskasutaksime, siis on vaja regulatsioone, ja siis see peab olema ka majanduslikult efektiivne. Ja Tartu osaleb ühes Euroopa Liidu teadusprojektis, mille nimi on Wood Circles, ja selle raames Euroopa teadlased proovivad kaardistada, mis on puitehitusmateriaali taaskasutuse võimalused üle Euroopa. Seal on 3 linna, kes on sellised nagu katsepoligoonid, Tartu, Rotterdam ja Torino. Ja on selgelt näha, et puitmateriaali taaskasutus on kõige suurem seal Rotterdamis. Ja seal on 2 põhjus. Esimene, et nendel on juba nüüd vajalikud sertifikaatit selle, et näidata, mis on terve selle elutsikli energiakasutus. Ja teine see, et madalmaades ju puitu praktiliselt ei ole. See tähendab, need 2 asjad teevad seda, et taaskasutada puitu sul tuleb odavam kui tuuata kuskilt Hiinast või ma ei tea, kust seda tuuakse. Eestis me oleme olukorras, kus meil on väga palju puitu, meil on tegelikult ka päris palju lammutuspuitu, aga selle taaskasutamine on niivõrd tulikam ja ka kallim, et me ei veena ehitussektori seda lammutusmateriaali kasutada. Ehk kui me tahame mingi pööre teha, siis me peame seda ka reguleerima. Oleme siin päris mitmeid teemasid läbi käinud, tõdenud, et noortel on suur huvi, aga nad põrkavad takistustega kokku. Mis need tegevused võiks olla? Tooge võib-olla igaüks ühe, nagu mida te peate kõige olulisemaks tegevuseks, mida võiks teha? Koolitusi, regulatsioone, koostööd ümber korraldada. Et mis oleks see üks tegevus, mis aitaks ehitusvaldkonnas ringmajandust kõige paremini edasi edendada? Kuldkala küsib ühe küsimuse ainult, et ainult ühe saad. No võid 2 ka öelda, sõbralik kuldkala. 1 ja 2, see on keeruline. Kõik need asjad, mis sa mainisid, on väga äärmiselt olulised. Igas faasis, kõik on oluline. Aga ma mainisin 3, ütle 2. No ma võib-olla alustan, ma tunnen, et kõige suurem probleem inseneride vaatenurgast on see, et vana materjali omadused ei ole selged. See tähendab, kui sa tahad vana näiteks tala taaskasutada, siis on oluliselt keerulisem tagada selle tala omadused, kui sa ta toodad uuesti. Ehk meil on vaja mingi sertifitseerimise süsteem, mis ütleb, et seda tala saab kasutada ja ta võtab nagu sellest insenerist need riskid, et kui ta kasutab mingi vana tala, kõik kukub kokku, siis ta on süüdi. No, et see on nagu insenerite vaatenurgas, see tundub väga nagu suureks teemaks. Ma ka mõtlesin vahepeal välja, et ikkagi ma jään sinna kanti, et struktuurseid ümberkorraldusi koos regulatsioonidega on ikkagi vaja, et me võime rääkida koolituste puhul ja loengute puhul nagu kultuuri muutmisest ja inimeste harimist äärmiselt oluline. Toome osapooled kokku väga hea, aga ma arvan, et ikkagi raha paneb paika väga palju. Vabandust, ma ei kuulnud. Raha paneb väga palju paika, mul hääl jäi kohe kurku kinni see sõna. Aga paraku on see tõsi. Ei tea, kust seda saab. Äkki riigi eelarvest. Ei, ma ei mõtle siin ammu puhul seda, et riik võiks midagi doteerima. No okei, tehnoloogiat doteerida. Pigem on see, et muidugi on nagu küsimus nagu riigi majandamise mõttes, kui palju me saame turgu reguleerida, kuidas ma sulgeda, et mis väga keerulised küsimused, väga komplekssed küsimused. Aga mul on selline tunne, et nagu praegu on need muutused, nagu vajadused toimunud nii kiires, lühikeses ajalõigus, et me kuidagi orgaaniliselt seda ka ei saa lasta nagu kujuneda, et kuidagi turu, see võtab aega, ma olen nõus, et see kujuneb. Sellepärast ma küsingi, et mulle tundub ka, et ei saa orgaaniliselt. Ja, et siin mulle tundub lihtsalt niimoodi, et kui meil oleks hästi palju aega, et ütleme niimoodi, et kliimakriisi ei tule ja ressursse ikkagi toodi veel juurde, üldse ei saa otsa, siis võiks vaadata nagu kuidagi orgaaniliselt. Aga praeguses hetkes on
tõesti elukeskkonna nagu säilumine ja riigi konkurentsivõime, need on kaks asja nagu hästi nagu kuidagi olulised sellised nagu küsimused. Ja nagu niisugune tunne, et aega tegelikult üldse ei ole. Et jah, et siin on need, ma näen, et ikkagi selline nagu kuidagi selline struktuurne vaade peab olema sellel kogu sellel teemal. Sinu tunnetus? No ma siin tegelikult nüüd lõpuks ma tahan Annesega ka nõustuda selles, et me ei tohiks rääkida ainult sellisest fassaadist, Potjomkini külast, et me peame jõudma nagu sisulise ümberkorralduseni. Just. Ja mida, seda ütleb nüüd kuulus suke ekspert Peter Drucker, et mida sa mõõdad, seda sa saad ka juhtida. Et sellepärast minu arust ikkagi see üle-euroopaline mõõtmissüsteemi elluviimine nüüd ja sellised, et me kõik sellest ühtemoodi aru saaks ja oskaks seda teha ja oskaks ka väga sellisel baastasemel sellise spetsialisti tasemel teha, et see on ülioluline. Et see on üks asi. Teine asi on ikkagi selline best practice või head eeskujud, et seda me näeme renoveerimises. Näeme ka puitehituses, et kui sul tuleb mingi hea maja või hea renoveeritud maja kuskile väike linna, see naabri kadedus on ikka siuke vedav jõud meil Eestis, et asjad lähevad käima lihtsalt. Täna hommikust artikkel ERR-is Sillamäe kohta. Ja. Inimesed tulevad, vaatavad, mis siin toimub, esimest maja renoveeritakse, eks ju. Et juba tekib nagu mingisugune, tänapäeval öeldakse vist FOMO efekt, et tahetakse endale ka kohe. Et see ehitus paistab eriti hästi silma. Nõus. Me peame oma paneeli hakkama vaikselt kokku tõmbama. Teeks veel kaks viimast küsimust. Eelviimane küsimus, et andke projekteerijale üks hea soovitus, mis nüüd ikkagi kaasa võtta teie vaatenurgast, et millele see oma kallist tähelepanu ja energia pühendada, mõeldes ressursi jätkusuutlikule kasutamisele ehituses? Järelelule, mitte lindi lõikamisele või see nii-öelda fookuspunkt kaugemale, laiendada see diapasooni. Aga tahad sa seda natuke täpsustada? No ma mõtlen niimoodi, et see võib olla nagu ressursside, ehituselementide korduskasutus, aga see võib olla ka tüpoloogia korduskasutus või tüpoloogia, ütleme mingi teisi tüpoloogia sinna sisse viimine. Et me, nii nagu Irši rääkis, see on suurepärane mõte tegelikult tõesti, et esimese tänavatasandi pinnad tõsta kõrgemale, et seal on võimalikud nagu erinevaid kommunikatsioone paigutada, mis on praegu nõukogudeaegsete harškujuliste koolimajade renoveerimise puhul põhiprobleem. Laed on madalad, me ei saa, kui me soojustame selle hoone väljastpoolt ära, ventilatsioonimagistraalid ei mahu ära. Eesti-aegseid koolimaja on lihtsam soojustada, laed on kõrgemad ja ütleme nõuete kohase ventilatsiooni õnnestub ka sinna nagu paigutada. Et me peame looma vist ikkagi sellise paljususe, et me ei saa, kui me kortermaja projekteerime või kontorihoone projekteerime, siis me võiks mõelda sellest ka kui kontori, siis nagu kontori puhul võiksime mõelda kui kortermajast. Et see oleks nagu üks selline mõte, et me mõtleks ainult ühe tüpoloogia keskselt ja ühe avamise keskselt, vaid mõtleks see protsessi keskne vist on see tegelikult nagu, et me võtaks tulemuse vaid protsessi keskselt, jah, nii võib-olla oleks see soovitus. Irsi, mis oleks sinu soovitus, mis sulle tundub see kõige suurem mõjuhoob? No, mul sellist ei ole. Mul tundub, et see on niivõrd suur teema, et ta tegelikult projekteerija, arhitekti, inseneri tasandil ta ei ole ju lahendatav. Projekteerija ju lõpuks täidab seda, mida temalt tellitakse. See, mida või hea arhitekt saab teha, et ta saab proovida oma tellija nõustada või selgitada talle need võimalikud võimalused, mis kaasneksid sellega, kui me näiteks kasutaksime mingi osa vanast konstruktsioonist või mingi muu materjal või teeksime need ruumid natuke paindlikumad. Et see on arhitekti rool, et rääkida oma mõtetest, aga panna sellist muutus teha projekteerijad või arhitektid, see tundub nagu üleliigne. Hommikuses ruumikvaliteedi paneelis läbi sisearhitektid tutvustasid ka oma eeltööd sellise ägeda kalkulaatoriga, et kuidas kliendile siis selgeks teha, et milliseid sisearhitektuuri elemente valida jätkusuutlikkuse osas, sest nad põrkusid täpselt selle sama küsimuse juurde, et ei tahaks kätekõhus vehkida, et see kõik on täpne, vaid lõpuks oleks sellel ikkagi mingisugune mõõdetavus juures ja adekvaatne viis ka järelmõjusid hinnata. Ja siis Ivo, annan sõna järje sulle.
ja et ma nüüd värskelt tekkis sihuke mõte kõige selle pealt, et no me oleme sellest muidugi pikalt rääkinud siin ehituskonsultantide liidu ja arhitektiliiduga ja kõigega, et meil ikkagi sellele ehituskonsultatsioonile pööratakse jube vähe tähelepanu, et selle osakaal kogu arenduskuludes on ikkagi kahetsusväärselt väike võrreldes Skandinaavia riikidega näiteks, on ju. Isegi kordades vähem kui Skandinaavia riikides. Ja kui ma ise olen nüüd seal Skandinaavia praktikas ka nagu osalenud, et siis ma näen, et seal see ehituskonsultatsiooni tähendus ongi palju laiem kui puhtalt joonte tõmbamine või arhitektuur, et see hõlmab endast ka sellist majanduslikku läbimõtlemist. Ja minu arust see on see, mis meil Eestis puudu on. Et ma nüüd ei tea, kuidas projekteerida ise lahendada saaks, aga me peaks ühiskonnana jõudma sinnani, et see ehituskonsultant kui arendaja parem käsi viiks selle arendaja läbi ikkagi protsessi ka majanduslikus vaates, et ta aitaks näha seda võitu, mis tuleb ressursi säästust või raiskamise vähendamisest ka Exceli tabelis. Siin on väljakutse muidugi see, et tänapäeva ärimudelid, eriti siis müügikinnisvara cash and run ärimudel, et see on umbes 5-aastane, üürikinnisvara puhul heal juhul 10-aastane. Et seal nagu see investori vaade paraku ongi väga lühike. Aga samas on ka selliseid tublimaid investoreid, kes arendavad ise endale ja seal nemad jällegi saavad eeskuju näidata. Aga siiski isegi lühikese äriperspektiivi puhul, et kui sa projekteerijana suudad investori ja panga ära veenda, et näed, et see tagab ka pikaajalise sihukese kindluse, et ühel hetkel seda maja on lihtsalt lihtsam edasi müüa, seal on võimalik hoida kõrgemat üürihinda ja nii edasi. Et ma arvan, et siis me suudame selle keskkonnavaate ja majandusliku vaate nagu kokku tuua raiskamise vähendamise mõttes. Ja miks mitte seda rakendada ka, ma ei tea, arhitektuurikonkurssidel üldse nagu sellises arutelus, eks ju. Et tuua sinna see rahaline väärtus ka juurde. Jah, ma tõesti võtaks selle kokku niimoodi, et tunneme väga selgelt, et seda tõenduspõhisust ka nagu sellistele headele näidetele järelanalüüsi, et see on vist midagi, mida on nagu väga-väga vaja, et tõendada, et tõesti see projekteerimisse pandud aeg ja vaev maksab sõna otseses mõttes hästi kätte. Mul oli tegelikult veel üks küsimus, aga meie aeg on läbi, nii et te saate hästi lühidalt vastata. Kujutage ette, et me oleme aastas 2040 ja ressursi kasutuse mõttes, mis oleks üks tegevus, mis oleks siis juba täiesti vastuvõetamatu, mida me praegu teeme? Vist täiesti vastuvõetamatu oleks see, et kui sa näed ressurssi lineaarselt, et ei näe ringselt, kui lühidalt vastata. No mina ei saa vastata kuidagi teistmoodi, et ma loodan, et sellele hetkel see pilt, kus me näeme järjest uusi sandwich-paneelidest ehitatud karbid põllu peale, mis varem võimaldas meile mingi põllumajandus teha seal, et see pilt enam ei ole vähemalt Eestis selline igapäevane, et me sellisest nagu lõpmatuseni viivast maa hõivamisest, et me sellest loobume. Ja lõpetus lihtsalt selle, et nagu sisustada seda lineaarne versus ringne, et ma arvan, et ma tahaksin ikkagi rõhutada seda digiühiskonna võimalust, et aastas 2040, kui keegi sel hetkel ka projekteerib midagi AutoCAD-iga ja teeb seda ainult nagu 9 aastaks, et see on kindlasti sama vähe võimalik kui praegu savitahvlil jooneid projekteerida. Et me peame jõudma nagu ikkagi selliste täielikult digitaalsete kaksikuteni, mis ei ole ainult ruumilised kaksikud, vaid milles on ka see ajaline ja rahaline mõõde sees. Ma arvan, et see aastas 2040 on juba hügieen. Kui keegi seda ei tee, siis võite büroo kinni panna, eks. Ja minu unistus on võrdlemisi lihtne, kergelt minoorne, aga mis teha, sooviks, et majad elaksid inimesest jällegi kauem. Aitäh teile!